Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Takzim wa ikram ulôn tuan kepada Abi Imum Syik Masjid, pada seluruh gurée-gurée ulôn tuan, Teungku Imum, Teungku Geuchik, wabil khusus kepada seluruh para jamaah, kaum mak dan kaum ayah, sidang jamaah salat subuh berjamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, nibak beungoh nyoe geutanyoe ka meurumpok keumbali dalam acara Safari Subuh. Maka dalam hal nyan akan ulôn tuan sampaikan bacut mau'izah hasanah ataupun nasihat-nasihat ulangan. Moga-moga bermanfaat bagi kita bersama yang telah berhadir di masjid yang sangat mulia ini. Para hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hana treb lé, hanya padub-padub uroe teuk geutanyoe akan jitamong, yaitu dalam thon baru. Thon nyoe berarti 1446 Hijriah. Nyoe hana treb lé ka jitamong dalam thon 1447 Hijriah, yaitu buleuen Muharram. Nyan buleuen Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, sampai habéh keudeh. Nyan nakeuh buleuen geutanyoe ureuëng Islam. Mulai dari Muharram sampoe Zulhijjah. Nyan payah peuhafai balek bak aneuk. Bak aneuk, bak cucoe, buleuen ureuëng Islam nyan payah peuhafai balek. Bék nyang na teuingat teuh Januari, Februari, Maret, April. Jadi, ureuëng awai, ureuëng-ureuëng Aceh awai, sangking cinta kepada buleuen-buleuen Islam, neuboh nan aneuk ngon nan buleuen-buleuen Islam. Meuseu contoh meunoe. Ureuëng-ureuëng Aceh jameun geulantoe geuhafai buleuen-buleuen Arab nyan, geuboh nan aneuk ngon buleuen Arab nyan. Meuseu contoh meunoe. Lahé aneuk buleuen sa, agam, geuboh nan Muharram. Na ureuëng Aceh nan Muharram? Na, cukup jai nan ureuëng Aceh Muharram. Nyan ban sangking cinta ureuëng Aceh jameun keu Islam dan keu nan-nan buleuen Arab. Alheuh nyan, thon keudua lahé lom aneuk inong, geuboh nan deungon Marhami. Alheuh nyan thon keulhée lahé lom, ata nyan tiep thon lahé aneuk miet. Thôn keulhèe lahé lom. Keubeutulan inong lom man hi agam bacut, geuboh nan almarhum. Kan toe-toe jih ngon Muharram almarhum kan? Meunan keuh kira-kira leubeh kureueng. Adak kon meunan. Lahé buleuen 2. Hana geujak boh nan Februari nan ureueng Aceh. Peue geuboh nan, meunyoe aneuk agam geuboh nan Muhammad Safari. Ya, jadi cukup jai nan ureueng Aceh Safari. Ya, meunan. Meunyoe aneuk inong geulantoe geuhafai buleuen Safar nyan geuboh nan Safriyati. Aneuk nyan lahé buleuen Molot. Meunyoe aneuk agam geuboh nan Maulidin. Geutamah Muhammad bacut, Muhammad Maulidin. Meunyoe aneuk inong geuboh nan Mauliza. Nyan galak. Aneuk nyan lahé lam buleuen Rajab. Na nan ureueng Aceh Rajab. Lahé lam buleuen Syakban. Na nan ureueng Aceh Syakban. Lahé buleuen Ramadhan. Cukup jai nan ureueng Aceh nyang Ramadhan. Ladôm Muhammad Ramadhan, ladôm Ahmad Ramadhan. Meunyoe aneuk inong Ramadhani. Nyan ban. Aneuk nyan lahé lam buleuen uroe raya, geuboh nan Muhammad Syawal. Lahé lam buleuen Haji, geuboh nan ureueng Aceh, nan ureueng agam Muhammad Haji. Watèe rayeuk yeuhôi Teungku Haji, padahai gobnyan Haji hantom geujak. Nyan kalon. Nyan ban sangking cinta ureueng Aceh awai keu nan-nan buleuen Arab. Jinoe mi dan ayah meutuwah hana meudeuh-deuh lé. Hana meudeuh-deuh lé. Meuteue lahé aneuk buleuen 1, nan ureueng Aceh Januari. Nggih na, na ureueng Aceh Januari. Nyan lahé buleuen 2, Februari. Lahé buleuen 3, geuboh nan aneuk Maret. Lahé buleuen Agustus, ya kan? Nyan aneuk agam Agus Salim. Nyan aneuk inong Agustina. Beuna kan? Ureueng Aceh jinoe. Alheuh nyan nyang gawat lahé buleuen 10, Oktober, geuboh nan Oktoberina. Ha, Oktoberia. Nyang gawat lom lahé aneuk geuh buleuen 12, Desembrena. Nyan ban meureuh ka ureueng Aceh jinoe. Ureueng Aceh jameun mi, sangking cinta keu Islam, sangking cinta keu buleuen-buleuen Arab. Watèe lahé aneuk, nah, geujak eu ulama, geujak eu teungku, teungku nyang na i gampông, peue teungku imum atau teungku laén, geuhôi teungku nyan geuyue boh nan aneuk bak teungku, ureueng jameun. Jinoe hana meudeuh-deuh lé inoe. Lahé aneuk boh nan ju keudroe. Bak lop-lop kitab Matan Takrib meurumpok nan saboh nan, lagak that nan. Peue nan Bauli Syah. Geupike nan awak Arab lagèe nyan, geuboh ju nan aneuk geuh. Nan kah hai gam hai Bauli Syah. Watèe rayeuk meujak tanyong nibak teungku, "Hai teungku, peue arti nan lôn?" "Peue nan geuh kah?" "Bauli Syah." "Hai Bauli kon iek, Syah kaméng, iek kaméng." Nyan, lheueh buet ka meuramah ujong. Nyan meunan. Karena hana geutanyong lé bak teungku, geuboh-boh keudroe. Aneuk nyan ureueng Aceh jameun ngon ureueng Aceh jinoe beda. Ureueng Aceh jameun nan aneuk hana panyang-panyang geuboh, tapi habéh geuhôi. Jinoe nan cukup panyang-panyang, geuhôi hana habéh. Ladôm cit geukoh, nyang keujeuet paleng meureuh ureueng Aceh. Meunyoe ureueng Arab hana. Ureueng Arab meuseu nan Abdul Muttalib. Nyan teutap Abdul Muttalib geuhôi. Meunyoe trok keunoe Aceh, Talib. Nyan ban model, ya. Meunyoe nan Ismail, nyan pelecehan paleng rayeuk di Aceh teujadi. Nyan di Arab teutap Ismail. Nyan nan Nabi Ismail mulai phon lahé Ismail jihôi sampai wafeuet geuh. Meutuléh lam Al-Quran Ismail. Watèe trok bak ureueng Aceh, jeuet cukup meureuh. Meureuh beutôi-beutôi. Nan Ismail. Watèe tahôi, tahôi nan jih Ismail, ijak imat bak kipèk bajèe, beungèh. Meujih mantong beungèh. Peue kheun, bèk hôi-hôi keu lôn Ismail. Peue cit keuhôi, hôi. Ya, mak, itamah cék bacut cék. Meunyoe jeuet keu teungku, teungku maén. Nah, teungku maén. Padahai nyan pelecehan paling rayeuk, ya. Nan Ismail, maha masak teungku maén. Ya kan? Puta hati maén. Nyang gawat meunyoe jak sikula, meunyoe jeuet keu teungku, ka mangat bacut pinyueng deh, teungku maén. Nyang gawat ijak sikula jeuet keu guru, hei pak, pak. Ha, keunan nyang meusu-meusu lam lungkét bintéh, tengok. Mam nyang tahôi keu gobnyan pak. Ya kan? Payah sot, sabab memang ka meunan. Nyan ban barôh ureuëng Aceh. Nan Ibrahim, hei Sibra. Nan ureuëng inong Aisyah, hei Syah. Ha? Syatun, kambing. Ha, teuma meunyoe dek Syah, dek kambing. Kak Syah, kak kaméng. Wa Syah, wa kaméng. Nek Syah, nek kaméng. Nyan nyang paleng tuha kaméng. Hana beungéh beda. Nyang keujeuet meurôh nyang paleng brat teujadi di Aceh. Ureuëng Aceh, tabiat ureuëng Aceh membenarkan yang biasa, kon membiasakan yang benar. Nyan tabiat ureuëng Aceh. Contoh, ureuëng jak Samadiyah, na neupeurati droe, na neudeungoe, nyang geubeuet beu maté. Majlis taklim di gampông, di masjid trok 3 malam lam 3 minggu. Nyan hana si meulasa, hana si majlis taklim paleng lom. Hana tem jak meusimalam. Meunyoe geujak Samadiyah cukôp jeumot. Trok keudeh peue geukheun, peue-peue nyang keunan. Awwalan wal akhirau, ka wal akhirau. Wa bahirau wa batina, kon bati. Min samai wa basyari. Wa basyari kan nyan. Wa qalami, beutôi saleh that. Padahai wa kalami, geubaca wa qalami. Dia taeu watèe geuh, hana muphom. Padahai taeu watèe geuh tujuan tanyoe, ngon geupeubuet su, kon geupeubuet, meutamah geuteugon kah. Oh, tacuti nyan, geuh tampa deh, lheueh buam, teumong bajôh khauri deh. Aku ba meunan, sabab meunoe huköm, nyang leubeh huköm ju. Meuseu na takalon ureuëng nyan salah. Meunyoe tatugur, ikheun lé até teuh, ipoh teuh. Atau jeuet keu masalah. Nyan hana wajéb tugur. Meuseu contoh laén lom meunoe. Paih tatamong lam meuseujid, itanyoe teulat bacut sibagai masbuk lah itanyoe. Deuh takalon sidroe aneuk muda watèe rukuk deuh peurincuan. Ka hana sah seumayang, hai deuh peurincuan. Lam até geutanyoe eunteuk lheueh seumayang lôn neuk peuingat aneuk muda nyan. Bèk lagèe nyan sôk pakaian lam seumayang, han sah deuh peurincuan. Hai deuh sundak. Meunan lheueh seumayang watèe takalon ateueh muka raya panyang meujambang. Nyoe meunyoe kutugur ikheun peurusan itampa deh mong blueng. Ya, meunan kan? Nyan hana wajéb teugah. Hana wajéb teugah. Bah meunan keunoe. Teuma rot teuh lheueh teuh nunggu, rot teuh lheueh teuh hana wajéb tateugah dan hana dosa meunyoe tapeuingat. Lheueh geutanyoe, lheueh keu geutanyoe, karena setiap ureuëng Islam wajéb tuntut ileumèe. Nyan karena maka yoh gohlom ibadah tuntut ileumèe nyan. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoh gohlom geuseumayang, geujak meurunoe ilèe. Soe nyang ka meurunoe? Yaitu malaikat Jibril alaihissalam. Geutanyoe teuh. Maka hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Meureuh. Aneuk meudeh ka hana gèt jeuet geubaca, kon geubaca buet-buet mantong. Hana geuteugon gah beurea. Alèh nyan na lôn kalon lom di gampông-gampông. Bukan gampông nyoe, na gampông palai deh, hana lôn peugah peue gampông. Asai ka itamong buleuen Molot, nyan ureueng agam tuha-tuha nyan cukup seumangat bak meudike. Jak undangan dike keunoe, jak pajoh Molot keunoe, pajoh Molot keudeh. Sigohlom pajoh Molot kon yue meudike lé. Geumeudike cukup seumangat geuh. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim min sama'i wa basyari. Geutarek. Alèh nyan, nastaghfirullah lana wa lakum. Ka kum nyan. Min dzambina wa min dzambikum. Ka kum. Ada kan kum. Kum. Baca kum. Nyang parah lom. Min dzambina wa min dzambiha. Ka biha nyan. Bak khauri Molot Nabi. Biha, peubuet biha keunan. Meutuléh min dzambina wa min dzambiha. Geubaca gobnyan saking seumangat that, "Min dzambina wa min dzambiha." Ka mé BH-BH keunan bak khauri Maulud Nabi. Meunyo hana patéh niki deungoe singoh. Patéh tamong buleuen Maulud. Hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keujeuet, u nyang taneuk baca, tameurunoe ilée. Tatanyong ilée bak gurée-gurée geutanyoe, supaya peue nyang tabaca geutanyoe ngon geubri pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Gisa lom baca. Nyan ban saking ureuëng awai, ureuëng-ureuëng Aceh awai cinta keu agama. Cinta keu buleuen-buleuen Arab, geuboh nan ngon nan buleuen Arab. Maka hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, sebelum jitamong dalam buleuen Muharram, yaitu thon 1447 Hijriah, jinoe kon geutanyoe tapeusiapkan. Peue tapeusiapkan, nyang pertama sekali pondasi. Pondasi nyang pertama yaitu ilmu pengetahuan agama, meurunoe ilmu. Singoh uroe akhirat mi dan ayah meutuwah di padang mahsyar, han meugeusé tapak geutanyoe sigohlom geupeuriksa, yaitu salah saboh daripada peuet, yaitu ilmu nyang geupeuriksa singoh lé malaikat. Phon geutanyoe udeb lam donya na ka tuntut ilmu? Artinya peue ilmu ka tuntut nyang geutanyoe uroe akhirat singoh. Meunyoe udeb lam donya nyoe tanyoe hana tatuntut ilmu, mi dan ayah meutuwah, nyoe meutheun singoh tanyoe di padang mahsyar. Nyang gohlom tahadapi peuet boh, tujoh boh pos nyang ukeue nyan. Pos seumayang, geupeuriksa bak pos nyang peurtama teuntang seumayang, kiban taseumayang. Pos keudua geupeuriksa teuntang, pos nyang peurtama geupeuriksa teuntang tauhid ilée phon. Kiban tauhid tanyoe ngon Allah, neupeu na taturi Allah, peue na taturi Nabi. Pos nyang keudua geupeuriksa geutanyoe teuntang seumayang. Pos nyang keutiga geupeuriksa teuntang puasa. Pos nyang keupeuet geupeuriksa teuntang jakeuet. Pos nyang keulimong geupeuriksa teuntang haji. Kadang na keumampuan han tatem jak. Ladôm geujak u haji meukeuleueh geuh hana geumeurunoe ilée, geujak laju, ladôm geujak ngon péng hareuem. Nyoe geupeuriksa. Pos nyang keunam geupeuriksa teuntang birrul walidain, kiban geutanyoe berbakti keupada dua droe ureuëng syik. Pos nyang teurakhir geupeuriksa geutanyoe teuntang hablum minan nas, kiban hubungan sesama manusia seumasa udeb lam donya. Geupeuriksa ileumé. Artinya peue ileumé tameurunoe? Jinoe ureuëng ka salah meurunoe ileumé. Aneuk-aneuk muda daerah lôn idéh meurumpok ngon dukon, meurumpok ngon dukon nyang meurunoe ileumé sihé, ileumé teh-teh gob. Nyan cukôp jai nyan. Nyan meunyoe geutanyoe tameurunoe ileumé sihé nyan, nyan syirik. Lheueh nyan meunyoe tajak bak dukon, ipeugah lé dukon, "Droeneuh nyang peukeunong si pulen, si pulen, si pulen," nyan meunyoe tapatéh syirik cit, sabab jih han dieu. Ata jén peungeut. Nyang inti taneuk peugah, meunyoe hawa teuka ileumé, ileumé Al-Quran tameurunoe, bék tameurunoe ileumé sihé. Ileumé sihé nyan syirik. Allah neupeuingat geutanyoe, "La tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Jangan engkau mempersekutukan Allah. Sesungguhnya mempersekutukan Allah adalah zalim yang paling rayeuk. Idroe mi na yo keu dukon? Na yo? Na yo keu dukon ipeukeunong sakét na yo? Meunyoe yo syirik. Hanjeuet yo macut pih. Ileumé sihé nyan barangkaban rot teuh mantong ijak han meunang. Beuneupatéh, teutap talu ngon ayat Quran. "Wala yuflihus sahiru haitsu ata." Ileumé sihé nyan rot teuh mantong ijak, bukon ijak rot ateueh, ijak rot yup, rot sampéng uneun, sampéng wie, rot keue, rot likot, teutap talu. Hana padeh neubaca, ci neubaca beuteuga, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyan beuteuga neubaca. Uroe malam neubaca, nyan meunyoe santet han keunong. Tasalah cit po deuroi. Lagée ayat kursi, ayat kursi nyan cukup dahsyat. Meunyoe jén asli mi dan ayah meutuwah, ban tabaca ayat kursi, jalan meuhabéh, baru tameulai bismillah. Beureutoh iplueng. Nyang meunyoe jén asli. Tapi meunyoe ureuëng peujén-jén droe, hase ngon ayat kursi. Ngon peue cit? Ngon kursi barô. Nyan hana mada ngon ayat kursi, payah ngon kursi. Nyan simacam teuk jén cit mita kursi jih 5 thon sapo. Nya. Nyan phon deuh keudeh taeu ibuka kaca-kaca moto keudeh. Deuh dah kata. Meunan jeuet keu dewan, ka jeuet keu jén ju. Hai kiban jeuet keu jén. Jih deuh ju tanyoe, tanyoe deuh taeu jih. Hai lam moto. Maka hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyan, jadi jinoe meunyoe dikeudi na sakét nyoe, bék neujak bak dukon. Bak ureuëng ruqyah neujak. Nyan neujak bak dukon ipeungeut, 24 jén ipeungeut. Nyan syirik. Aneuk nyan na ladôm ureuëng gampông biôk sentimen pribadi ngon teutangga gara-gara saboh manok gob ijak u rumoh geutanyoe jeuet paké. Han meumada ék nan beungéh, beudôh jak bak dukon. Nyan le keujadian ureuëng jak bak dukon. Jak bak dukon mé kacang kipang, mé keungunyan, aleuh nyan lom mé boh kruet, mé rukok udang garam mirah, trok keudeh meujiayôn di dukon. Ôn jigre-gre, pucôk lam bué laôt mega. Ka-i u langét ka trôn u bumoe kubi sikrek sabon manho kupeuduek YouTube tuan raya. Ipruh. Ipruh tu ureuëng nyan. Ipeupo. Lheueh buet di ureuëng nyan sakét lam tika éh inan, meuthon-thon sakét, lipéh lam tika éh inan, meuninggai. Meunan meuninggai gobnyan tamong syeuruga. Di awak mita iéleumé sihé ngon dukon tamong lam nuraka jahannam. Man buet dan meubuet, hana buet mita buet, cok peulakén cilét bak pruet. Lagi baya nyoe, ilong limong tan yo keu dukon. Kan pikir yo, hana yo. Meunyoe memang dukon nyan kha that, kadang ineuk tantang lôn, nyan lheueh acara nyoe deuek preh lôn ju inan. Lôn ka woe ju. Nama. Aku teumeu yak peurumoh jih lôn lheueh buet ulai. Nyan, jadi bék salah meurunoe iéleumé. Nyan. Nyang wajéb tameurunoe iéleumé tauhid, iéleumé fiqah dan iéleumé tasawuf. Meunyoe tanyoe taibadat uroe nyoe hana taturi Allah, hana taturi Nabi, nyoe ibadah geutanyoe. Walaupun secara keubeutulan seb syarat ngon rukon sah, teutapi hana geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. La tasihhul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud. Han sah ibadat sidroe-droe ureuëng, makna han sah di sinan, han geuteurimong. Mardud, ditolakkan, la tuqbalu, hana geuteurimong oleh Allah gara-gara ibadat geutanyoe tanpa iéleumé peungeutahuan agama. Meunoe. Artinya nyang keudua iéleumé fiqah, wajéb meunoe. Nyang keulhèe iéleumé tasawuf, iéleumé akhlak. Hareuem meurunoe iéleumé laén meunyoe gohlom glah lhèe boh iéleumé nyoe. Na teuingat ureuëng Aceh jameun nyoe kon lôn kheun. Ureuëng tuha Aceh jameun kheun. Lôn ulang sagai. Peue geukheun? Soe nyang jak sikula jeuet keu kafé. Na teuingat? Na ureuëng kheun nyan. Jadi di ladôm ureuëng meunan ju geupeuphom, meuhana ada jak sikula. Padahai kon meunan. Kon meunan surah jih. Surah jih nyang beutôi meunoe, jak sikula tok. Hana meurunoe iéleumé peungeutahuan agama inan. Arti jih meunoe, SD 6 thon habéh umu, SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon ijak sikula. Jangankan ituri Allah, meudroe hana ituri, nyan hareuem jak sikula. Nyan kan? Jangankan ituri Allah, meudroe hana ituri. Meunan cit iéleumé fiqah, 12 thon ijak sikula, jangankan iseumanoe ureuëng laén, meudroe hana itu'oh manoe. Nyoe dikeudi na ureuëng meuninggai gampông, Teungku Imum halangan ka leupah ulang thon, tayue teuh bak aneuk miet nyang jak sikula 12 thon bunoe, tayue seumanoe teuh, tayue seumanoe siat. Tulông bantu seumanoe siat, karena Teungku Imum uroe nyoe udhur, ka geujak ulang thon. Nyan nan deuhôi mé mi bak dosmer. Nyan icok ju jeunazah nyan, ipeuék ju becak, ikeudeh bak dosmer imé. Hana itu'oh seumanoe meunyoe jak sikula tok. Nyan keujeuet hareuem meurunoe iéleumé fiqh, iéleumé laén. Contoh jih, hareuem meurunoe iéleumé biologi, hareuem meurunoe iéleumé fisika, hareuem meurunoe iéleumé beutukang, hareuem meurunoe ilmu keudoktoran. Nyan gohlom glah lhèe boh iéleumé, yaitu iéleumé tauhid, iéleumé fiqah dan iéleumé tasawuf. Hareuem meurunoe my name is my name, I love you, no smoking. Hareuem meurunoe. Nyang meunoe bahasa Inggréh, hareuem. Meunyoe gohlom glah, gohlom takuasai lhèe boh iéleumé, yaitu iéleumé tauhid, iéleumé fiqah dan iéleumé tasawuf. Ya, meunyoe ka jeuet di ileumèe nyan lhèe boh, ka mampu teukuasai lhèe boh ileumèe nyan, nyan peue ileumèe dan meurunoe, dipersilakan dengan hormat, hana geutham. Bahasa Inggris dipersilakan, bahasa Jepang dipersilakan, bahasa Belanda dipersilakan. Dan neujak sikula tamat S1, sambung S2, tamat S2, sambung S3, S4, S5, sampai S7 keudéh. Dipersilakan dengan hormat, meunyoe ka glah lhèe boh ileumèe nyoe mi dan ayah meutuah. Nyang keujeuet uroe nyoe cit neupeurati. Dayah-dayah ka mulai geubuka sikula. Bukan geubuka sikula, takot aneuk miet ijak sikula tok, hai dia beuet deungon na dayah, deungon na sikula lam dayah, ka na beuet-beuet, ka na sikula-sikula. Aneuk nyan lôn peuingat droeneuh neubacut uroe nyoe, nyoe beungoh nyoe, nyoe resmi lôn peuingat. Nyoe uroe nyoe ka ngeutren di Aceh, tamat SD aneuk, jak jok bak beuet, jak jok bak dayah, tahfizul Quran. Aphai Quran. Nyoe pih ka leupah hana kong peugah pih di ureueng. Beu-beu tamat SD aneuk miet jak jok bak dayah aphai Quran. Ubé noe brôk ulèe aneuk miet ka teuaphai Quran. Kon makanan jih. Makanan jih nyang beutôi peurunoe sifeuet 20. Peurunoe kitab Aqaidul Islamiyah. Ha, peurunoe ileumèe-ileumèe tauhid, itikeuet 50 peurunoe. Nyan peurunoe ileumèe fiqah, nyan peurunoe ileumèe tasawuf, beuet bak dayah-dayah, beureukeun ulama-ulama geutanyoe, yaitu dayah-dayah salafi. Meunyoe neucok aneuk neuglah 6 SD, ha? Tamat glah 6 neujak jok bak dayah aphai Quran, nyan kon jak beuet meunyoe meunurot lôn. Kon jak beuet. Nyan ka laén surah lôn beungoh nyoe. Kon jak beuet. Bèk sagai-sagai neupeugah, aneuk miet droeneuh jak beuet bak dayah aphai Quran, nyan jak beuet, kon beuet, peue cit, jak aphai Quran. Jak ibadat. Aphai Quran, ibaca Quran dan dihafal Quran adalah ibadah. Meukiban cara diibadah, sedangkan ileumèe tauhid golom glah, ileumèe fiqah golom glah, ileumèe tasawuf golom glah, ka diaphai Quran. Itu nyoe habéh bangga teuh. Watèe rayeuk ban jibaca Fatihah roh, kemudian nyan tu bila ka bismillahirrahmanirrahim. Habéh seunang watèe tadeungoe. Nyan kiban syarat dan imum hana miteupeue habéh. Padub boh rukon seumayang hana itudôb. Rukon seumayang 13 geubagi padub, tatanyong teuma-teuma nyang hana itudôb. Teuma nunggu ka na beuet-beuet nyan, na beuet nyan beuet ala kadar. Kon nomor sa, nomor dua, nomor lhèe. Aphai Quran nomor sa. Aneuk miet meunyoe ka aphai Quran, meunyoe ka mulai aphai Quran peulom ka lewat limong boh juz, nyoe aphai wamé, beumaté hai deh. Hai deh. Nyoe aphai wamé, nok nyang geuphon huruf peujari simantong-mantong le jih na 19 boh, ba, min, ila, fi, an, wa, kasam, ba, kasam, ta, kasam, sampai habéh. Nyoe hai tem. Ayo aphai fa'ala, yaf'ilu, fa'lan. Hai tem ni. Nyang keujeuet geutanyoe bèk salah-salah tajak jok beuet aneuk. Hana peunteng aphai Quran nyan. Quran nyan jeuet dudoe untuk taaphai. Watèe ka glah, yaitu ileumèe tauhid, ileumèe fiqah dan ileumèe tasawuf. Tanyoe ureueng Aceh ka han ék taaphai Quran 30 juz hana meudalèh jih. Paleng kureueng kon ék-ék juz 30 beujeuet ka alhamdulillah. Meusti han jeuet taaphai Quran 30 juz, jeuet taaphai juz 30 ka jeuet nyoe. Dari Wadduha. Wadduha wal laili idza saja sampai trok qul huwallahu ahad. Ahli nyan meunyoe seumayang di meuseujid di Aceh pih, meunyoe panyang-panyang that ayat tabaca cit teunak tu, teunak tu. Meuseue ban ikut, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wa duhaha. Nyang latih ureueng nyang neubuet. Ya, saleh-saleh droe keunoe. Ya, aphai Quran beumunceh inoe keu rumoh ini. Dih deungoe di ureueng sampéng, "Hai, buka peugah haba ikah lam seumayang. Pane jeuet peugah haba lam seumayang, bateue seumayang." Di ureueng sampéng nyang hana peugah haba nyang keu lôn. Neubuet ban lhèe geureuloh. Nyang keujeuet mi dan ayah meutuah, hana sunat di teungku imum geujak baca ayat panyang-panyang lam jamaah umum lagèe nyang rupa, keucuali jamaah khusus, jamaah maksurin, lagèe contoh jamaah-jamaah suluk, jamaah khaluet, nyan hana masalah. Atau di Arab idéh, nyang di Aceh nyang cocok tabaca cit Inna a'taina ngon Qul huwallahu ahad. Nyan ayat langganan. Gadôh khusyuk gob gara-gara geutanyoe. Maka hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyan ileumèe, nyan pondasi utama. Kan deungon itamong thon barô keu nyoe, tanyoe beuna perubahan. Berhijrah dari hana gèt keupada gèt. Dari beuôt tatuntut ileumèe, keu jeumot tatuntut ileumèe. Ahli nyan ngon teutangga beugèt-gèt, tanyoe sabe-sabe droe-droe teubeugèt-gèt, ngon ureueng chik teubeugèt. Beuna sayang geutanyoe keu ureuëng chik, bék sampai tanyoe durhaka keu ureuëng chik. Nyan teuoh durhaka keu ureuëng chik. Tingkat geutanyoe siuroe simalam, tuwoe tabaca Fatihah keu ureuëng chik teuh, tuwoe tabaca la ilaha illallah, meusigoe trok taniet pahala keu ureuëng chik teuh, hanya seumayang tok sagai nyang tapeubuet, nyan tanyoe ka teumasok golongan-golongan aneuëk nyang durhaka keupada ureuëng chik. Jadi, hana mada ngon seumayang limong boh watée. Nyang keujeuet, geutanyoe watée tameudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri keu lôn aneuëk nyang saleh." Droe dilée beusaleh. Nyang geutanyoe sabe tapeureulée aneuëk beumeurumpok aneuëk nyang saleh. Adapun geutanyoe kon aneuëk nyang saleh bagi dua droe ureuëng chik geutanyoe. Ulôn na rasa ureuëng chik geutanyoe yo keu geutanyoe. Nyan meunyoe na ureuëng chik geutanyoe yo keu geutanyoe, walaupun ubé doi po, yo geulatée keu geutanyoe, nyan geutanyoe ka durhaka keupada dua droe ureuëng chik. Nyang keujeuet mi dan ayah meutuwah nyang ulôn tuan muliakan. Nyang mantong-mantong udeb ureuëng chik, berbakti keupada ureuëng chik. Bantu peue-peue nyang na mudah. Oi lôn han ék lôn bantu ngon dana, bantu ngon teunaga. Neubayangkan neukalon mak geutanyoe, kiban geuhira geutanyoe, 10 geutanyoe, lapan geutanyoe, paleng niet nam geutanyoe. Sidroe mak ék geudidik nam boh aneuëk, tapi nam boh aneuëk gohlom teuntée mampu geudidik sidroe mak. Berbakti keupada ureuëng chik. Nyan berbakti keupada guru, bék tuwoe teungku gurée-gurée geutanyoe. Tanyoe jameun na peureunah tajak beuet. Alif, ba, ta, sa. Nyan gurée neumoe sa nyan. Bék meuntang-meuntang nyoe ka tamat mahli, tabeuet tabaca kitab mahli lagée ié ka jeuet pet mata. Gurée nyang peurunoe geutanyoe alif, ba, ta, sa ka tuwoe. Jak kunjong tieb-tieb sigoe. Oh ka meuninggai geuh, baca Fatihah, niet khusus keu gurée. Nyan nyang peureulée geutanyoe talakukan untuk tahadapi jitamong thon baru 1447 Hijriah. Artinya ngon tolong, ngon tetangga. Beugét-gét. Bék gara-gara saboh kaméng gob ijak u rumoh geutanyoe, ipajoh bak capli geutanyoe, beungéh keu po kaméng, keu kaméng beungéh teuh. Ngon po kaméng hana peugah haba lé, ngon kaméng cit leubeh lom. Hanya. Maka geupeurunoe geutanyoe oleh Nabi beuna sifat tawadhu, saling menghargai, saling menghormati, saling menyayangi. Nyan beuna bak geutanyoe ureuëng Islam. Al-Islamu kal jasadil wahid. Islam itu seperti tubuh yang satu. Maka geucok contoh persatuan kesatuan di Nabi bak jaroe. Iban muphom, watée sakét jaroe uneuen, iboh ubat di jaroe wie. Watée sakét jaroe wie, iboh ubat di jaroe uneuen. Kiban kompak awaknyan dua. Wala takun kal uznaini. Dan jangan engkau ambil contoh persatuan kesatuan bak dua boh punyueng. Neu punyueng uneuen hawa ineuk meurumpok ngon punyueng wie, ibeudôh punyueng uneuen iseutôt, punyueng wie ibloe. Punyueng wie hawa ineuk meurumpok ngon punyueng uneuen, ibeudôh punyueng wie beurangkat nyang meurumpok ngon punyueng uneuen, punyueng uneuen ibloe. Han kompak sampai kiamat dunia. Nyang keujeuet lagée jaroe, jaroe lagée aduen ngon adoe. Tanyoe meunan cit udeb ngon ureuëng lingka beulagée aduen ngon adoe. Na tatagun kuah piek leubeh taintat keu tetangga. Na keusalahan tetangga bacut, peumeu'ah. Bék na peunyakét dam. Bék keubah beungéh lam até leubeh daripada lhée uroe. Lam agama Islam, jeuet geutanyoe beungéh keu ureuëng lhée uroe paih. Lhée uroe paih jeuet beungéh. Han jeuet leubeh daripada lhée uroe. Nyan meunan hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Bék sombong-sombong geutanyoe. Bék biôk geubi cantik lé Allah ka sombong. Biôk geubi malém geutanyoe meurasa geutanyoe leubeh malém, ureuëng laén hana malém. Nyan hana geubeunarkan lam Islam. Bék biôk geubi hareuta leubeh oleh Allah keu geutanyoe, ureuëng laén meurasa hina tapandang ngon mata geutanyoe. Han jeuet sombong. Manusia nyoe hadirin dan hadirat, han jeuet sombong dan hana cocok sombong. Allah neupeuingat geutanyoe, "Wala tamsyi fil ardi maraha." Dan jangan engkau bersikap sombong di atas permukaan bumi-Ku ini. Han geubi sombong-sombong ni. Beuna saling menghargai, saling menghormati. Neukalon ureuëng-ureuëng jameun, aneuk muda neukalon. Watée muda-muda geutanyoe, ikeue ureuëng tuha, meunan tajak. Ya putreun jaroe. Aneuk muda jinoe hana idong lé. Irôn jikeue geutanyoe. Aneuk muda awai, ureuëng-ureuëng tuha, ureuëng-ureuëng muda awai. Nyang that-that geutanyoe. Meunyoe na ureuëng tuha geuduek inan, nyan tanyoe han tajeuet jak dah. Neu dan aneuk miet jinoe. Meunyoe tapeugah aneuk miet jameun ngon aneuk miet jinoe, carông that aneuk miet jinoe. Komputer lagée ié jeuet, ék kuasai. Bagian IT luar biasa, tapi adab hana. Maka hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyan nyang peureulée geutanyoe tapersiapkan. Maka sebagai kesimpulan, mari sama-sama geutanyoe dalam menghadapi thon baru Islam 1447 Hijriah nyoe, tausahakan semaksimal mungkin. Mari geutanyoe berhijrah dari jalan hana gét kepada jalan gét. Dari geutanyoe beu taibadat, beujeumot taibadat. Dari geutanyoe hana gét-gét ngon syedara teuh, nyoe lam thon nyoe, lam buleuen nyoe, mari geutanyoe tameugét-gét ngon syedara. Ulôn tuan rasa nyoe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Dan demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.